Men motokólik kólisip atırman, 1 gektar súrip alsam ba? Endi mayda-shúyde jaǵat diyqanshılıq qılaman da. Úyde islep kórdiń ba? Tigiwshilik penen shuǵıllanıp. Sadaqat pitirip beremiz sizge. Bola ma? Biraq обязательно biznes qılıw kerek. Jeti dáwlet nesinde, institutında oqıydı. Shu boyınsha kontrakt penen yordam sorap keldi. Sońǵı bolıp kelgen semyada. Shu yordam etip, bir davolab etseńiz, bir qashan yangilanib, qarashıp berseńiz, eki yıl dawamında dawalanish ushın namlaratında bolasam. Qansha ketedi bul balaǵa, Sadaq? Ne dári-dármaq kerek, koykasına kerek pa bul jerde, ana оборудованиеларına kerek pa, MRTdan basqadan ótkeretuǵın, общий bárin jámlestir. Apa, bu jaqqa házir barıp dogovor qıladı da, bıyılǵısına jatqarıp emletip alayıq balanı, endigi jılǵa shekem Quday qálese jáne járdem beriwge háreket qılamız.